Sukacita bahwa kita semua telah berdoa bersama pada hari Minggu ini. И передать вам благословения и молитвы Патриаршего Экзарха Восточной Азии, Высокопреосвященнейшего митрополита Сингапурского Сергия. Dan saya menyampaikan kepada Anda doa-doa dan berkat dari yang paling terhormat mulia Sergei Ekzarch Patriark Asia Tenggara Metropolitan Singapura. В эти дни, когда мы готовимся к Рождеству, Pada hari-hari ini ketika kita mempersiapkan diri kepada Natal, это последнее воскресенье перед Рождеством, ini adalah hari Minggu terakhir sebelum Natal. читается, наверное, самое странное Евангелие. Dibacakan Injil yang saya yakin merupakan bacaan yang paling aneh, Которое может показаться нам таким утомительным, скучным. yang menunjukkan mungkin terkesan membosankan dan biasa-biasa saja. Там перечисляется родословная Иисуса Христа. Di sana dituliskan, dihitungkan keturunan garis silsilah Yesus Kristus. Но это Евангелие очень важно, важно для нас именно для подготовки к Рождеству. Tapi Injil ini sangatlah penting bagi kita, terutama untuk persiapan ke Natal. Потому что в эти дни мы еще раз и еще должны вспомнить суть своей веры. Karena pada hari-hari ini kita harus sekali lagi mengingat makna atau inti dari iman kita. И должны еще раз вспомнить то, какой именно наш Бог. Dan kita harus mengingat kembali siapakah Allah kita sesungguhnya ini. Потому что мы в своей жизни постоянно все меняем. Karena kita selama hidup kita senantiasa ada yang berubah. Мы все подстраиваем под себя. Kita selalu mengarahkan, mengorientasikan semuanya pada diri sendiri. Делаем так, чтобы нам было удобно. Melakukan sedemikian rupa sehingga kita yang merasa nyaman. Это естественно. Itu hal yang lumrah. Но, к сожалению, также мы иногда перестраиваем веру. Tapi sayang sekali kita juga ikut mengatur ulang iman dengan cara demikian. Делаем так, чтобы нам было удобно. Melakukan hal sedemikian rupa supaya kita yang nyaman. Как парень и девушка сначала любят друг друга, Seperti cowok dan cewek yang awalnya saling mencintai satu sama lain, готовы друг за друга жизнь отдать. yang siap untuk menyerahkan nyawa mereka satu sama lain. А когда проходит время, Tetapi ketika waktu berlalu, у них рождаются дети, ketika anak mereka lahir, даже дети вырастают. Дети вырастают. bahkan anak-anaknya mulai tumbuh besar. И если сравнить эти отношения, они будут очень разные. Dan ketika membandingkan hubungan mereka pada saat itu dan pada mula-mulanya, itu adalah dua hal yang berbeda. Может оказаться, что человек подстроит под себя другого человека. Bisa dikatakan bahwa orang tersebut pernah mengatur dirinya, menyesuaikan dirinya dengan kepada orang lain. Такая человеческая натура. Beginilah sifat dasar manusia. Наш эгоизм заставляет нас делать комфорт для себя. Egoisme kita itu memaksakan kita untuk membuat hal supaya nyaman bagi kita. А только любовь заставляет жертвовать и служить другим. Dan hanya kasih yang dapat memaksa orang untuk mengorbankan, untuk berkorban dan untuk melayani orang lain. Но иногда мы начинаем путать эгоизм с любовью. Tapi terkadang kita membingungkan egoisme dengan kasih. Вот для этого мы и читаем Священное Писание, чтобы напомнить себе, как все должно быть. Untuk itulah kita membaca Injil Kudus untuk mengingat kembali bagaimana apa yang harus kita lakukan. И вот эта родословная, ее можно разбить на 3 части. Dan semua kata-kata ini bisa dibagikan menjadi 3 bagian. Первая часть родственников Иисуса Христа ведет до Давида. Bacaan yang kita baca hari ini bagian pertamanya adalah silsilah Yesus sampai keturunan Daud. И это такой отрезок жизни еврейского народа, когда ведь при царе Давида, наверное, народ достиг своего расцвета, пика. Dan ini adalah suatu titik, suatu silsilah bangsa Yahudi pada saat mereka menggunakan titik Raja Daud sebagai suatu tanda bagian tolak ukur, karena pada saat Raja Daud inilah puncak dari peradaban Israel, dari peradaban Yahudi pada masa itu. Такой пик религиозности народа. Puncak keagamaan atau religius bangsa Israel.
народ был очень вдохновлен, они построили храм. Mereka mendapatkan suatu pewahyuan bangsa ini. Mereka membangun bait Allah. И сбылось пророчество, что Бог говорит: я буду вашим Богом, вы будете моими людьми. Как Бог говорил в Писании: я буду вашим Богом, вы будете моими людьми. Dan mendengarkan para nabi yang mengatakan, aku akan menjadi Allahmu dan engkau akan menjadi umatku. И Бог, видимо, пребывал в храме. Dan kelihatannya Allah pada saat itu benar-benar ada, hadir di dalam bait itu В виде облака. dalam bentuk awan. Это был пик. Itu puncak. Следующая, вторая часть родословной Bagian kedua dari silsilah tersebut идет до Вавилонского плена. adalah dari masa itu sampai masa sebelum perbudakan Babylon. Падение, отречение еврейского народа от Бога и падение. Pemisahan atau kejatuhan bangsa Israel dari Allah, bagaimana mereka dijauhkan dari Allah. И третья часть родословной ведет до Иисуса Христа. Dan bagian ketiga dari silsilah ini adalah dari masa perbudakan Babel sampai ke kelahiran Yesus Kristus. Что показывает нам заботу Бога о человеке. Yang menunjukkan kepada kita perhatian Allah kepada manusia. Это история каждого человека. Ini adalah kisah sejarah dari setiap orang. Знаете, как ребенок говорит родителю: Anda tahukah bagaimana seorang orang tua mengatakan kepada anak-anak? я справлюсь, я сделаю. Bagaimana seorang anak berkata kepada orang tuanya, aku bisa, aku pasti bisa. Родитель знает, что он не сможет. Orang tua itu tahu bahwa dia sebenarnya tidak bisa. Но запретить ребенку любящее сердце тоже не может. Tetapi melarang anaknya dengan hati yang penuh kasih ini juga tidak memungkinkan. Вот это мы видим в истории еврейского народа. Itulah mengapa kita melihat dalam sejarah bangsa Yahudi. Ведь еврейский народ был самый религиозный народ за всю историю. Karena bangsa Yahudi itu adalah bangsa yang paling religius sepanjang sejarah. Самый религиозный. Paling religius. Разные народы имеют разные качества. Bangsa-bangsa yang berbeda-beda memiliki sifat yang berbeda-beda. Например, греки создали такое как искусство. Misalnya bangsa Yunani itu mendirikan kesenian yang sedemikian rupa. Западная цивилизация создала лучшее в науке. Peradaban Barat membuat yang terbaik dari segi ilmiah. А вот еврейский народ самый религиозный. Sedangkan bangsa Yahudi adalah bangsa yang paling religius. И они все равно пали. Dan sama saja mereka jatuh. Они не смогли перешагнуть пропасть между человеком и Богом. Mereka tidak bisa melangkahi jurang antara manusia dan Allah. Они не смогли устоять на пути праведности. Mereka tidak bisa bertahan di atas jalan kebenaran. И Бог, как любящий Отец, приходит и спасает человека. Dan oleh karena itu Allah sebagai Bapa yang penuh kasih turun untuk menyelamatkan manusia. Это напоминание в эти предрождественские дни каждому из нас. Ini adalah pengingat pada hari-hari menjelang Natal ini bagi setiap dari kita. Что Бог рождается для того, чтобы спасти меня, тебя, каждого человека лично. Bahwa Allah itu datang untuk menyelamatkan aku, kamu, dan setiap orang secara pribadi. Бог не спасает семьи или народы. Allah tidak menyelamatkan keluarga atau bangsa. Он спасает лично человека. Tetapi Dia menyelamatkan manusia itu sendiri, pribadi. С каждым человеком у него личные отношения. Dia memiliki hubungan pribadi dengan setiap И вот orang. Бог рождается, чтобы спасти меня. Dan Allah lahir untuk menyelamatkan saya. Потому что я сам спастись не могу. Karena saya tidak bisa menyelamatkan diri saya sendiri. Я не могу сам устоять на пути праведности. Saya tidak bisa berdiri atau melangkahi jurang tersebut atau berdiri di jalan kebenaran sendiri. Я не могу сам быть хорошим, Saya tidak bisa menjadi baik dengan sendirinya, быть чистым, menjadi murni, жить больше для других, чем для себя. hidup lebih bagi orang lain daripada untuk diri sendiri, Любить, а не быть эгоистом. Не могу. mengasihi dan bukan menjadi orang egois. Saya tidak mampu. Хочу, Saya ingin, мне нравится это чувство, saya menyukai perasaan tersebut, но не могу. tetapi tidak mampu.
Поэтому Бог становится человеком, Oleh karena itu Allah menjadi manusia, чтобы протянуть руку мне, supaya merentangkan tangannya kepadaku, чтобы дать мне ту благодать, с помощью которой я смогу стоять в праведности, supaya menyerahkan rahmatnya kepadaku, supaya aku dapat berdiri di чтобы jalan дать kebenaran, ту благодать, с помощью которой я смогу любить, а не быть эгоистом. supaya dengan rahmat tersebut aku dapat mengasihi dan bukan menjadi orang egois. Вот для чего рождается Бог. Untuk inilah Allah lahir. И перестраивая свою жизнь под себя, Dan mengorientasikan hidup kita kepada diri sendiri, нам нужно чаще обращаться к Евангелию. kita harus lebih sering dan lebih sering lagi mengacu kepada Injil. Если мы живем по Ветхому Завету, Jika kita hidup pada perjanjian lama, то мы все еще в этой части еврейского народа до Вавилонского плена. kita ini masih merupakan bangsa Yahudi sebelum perbudakan Babilonia. Не сможем мы стоять в праведности без Бога. Tidak bisa kita berdiri di jalan kebenaran tanpa Allah. И иногда, даже веря в Бога, Dan terkadang bahkan iman kepada Allah, нас могут смущать мысли, что Бог не может простить или не простит мне мои грехи. hal tersebut dapat membingungkan pikiran kita. Pikiran-pikiran seperti Allah tidak dapat mengampuni atau tidak akan mengampuni dosa-dosa. То есть мы как бы знаем, что Бог прощает все грехи. Kita seakan-akan tahu bahwa Allah itu mengampuni semua dosa. Но вот я такой Tetapi плохой, saya orang yang buruk ini, такой грешный, orang yang sangat berdosa ini, такой неподвижный, orang yang tidak mau berjuang ini, такой закостенелый, знаете, как хлеб черствый, orang yang rapuh ini, yang beremah-remah seperti roti, что не смогу повернуться к Богу, и Бог не простит мои грехи. Seakan-akan saya tidak bisa memalingkan kepala saya kepada Allah dan memohon untuk mengampuni dosa-dosa saya. Бывают такие мысли уныния. Terkadang ada pikiran-pikiran kemurungan seperti ini. И здесь нам на помощь приходит опять родословное сегодняшнее Евангелие, родословное Иисуса Христа. Dan pada hari itu, pada hal seperti itu sekali lagi kita diingatkan dengan silsilah Yesus Kristus yang kita baca. В этой родословной неправедники. Di dalam silsilah tersebut bukanlah orang-orang benar. Есть праведники, Memang ada orang-orang benar, но есть блудницы, tapi ada juga pezina, есть убийцы, ada pembunuh, грешники, великие грешники. pendosa-pendosa agung luar biasa. Они все записаны в родословной. Mereka semua tertulis dalam silsilah. Не из-за того, что они блудили или убивали, Bukan karena mereka berzina atau karena mereka membunuh, из-за того, что они покаялись. tapi karena mereka bertobat. Из-за того, что они поверили Богу, что Он может простить их грехи. Karena mereka percaya dan yakin bahwa Allah itu dapat mengampuni dosa-dosa mereka. И Он простил их грехи. Dan Dia akan mengampuni dosa-dosa mereka. И не просто простил, Dan bukan hanya sekedar mengampuni, а еще и не постеснялся их, dan juga tidak merasa malu dengan mereka. но оставил их в своей родословной. Maka dari itu Allah menyisakan silsilahnya seperti ini. Поэтому в эти святые дни перед Рождеством Maka dari itu pada hari-hari kudus ini, sebelum kelahiran kudus, пусть ни у кого не остается сомнения в милости и любви Бога. biarlah tidak ada satupun di sini yang melupakan atau meninggalkan perasaan kasih, perasaan belas kasihan dan pengampunan dari Allah dan kasih dari Allah. А всякое уныние и недоверие Богу будем гнать из своих сердец. Dan biarlah perasaan kemurungan hati dan keraguan kepada Allah dibuang jauh-jauh dari hati kita. И тогда Господь родится и в нашем сердце Dan maka dari itu Allah akan lahir baik dalam hati kita снова и снова. sekali lagi dan sekali lagi. Поздравляю вас, отец Борис, поздравляю вас всех с этим святым днем. Saya mengucapkan selamat kepada Anda, Romo Boris, kepada Anda semua. Selamat hari-hari ini yang kudus ini. Желаю, чтобы эти последние дни подготовительные к Рождеству, по сути, последний день, завтра уже вечером будет
рождественское богослужение, Saya harap pada hari-hari menjelang Natal ini, omong-omong sudah tinggal 1 hari lagi, karena besok sudah ibadah untuk Natal. чтобы эти последние дни прошли у вас с радостью на сердце, Supaya hari terakhir ini dapat berlangsung di dalam hati Anda penuh dengan sukacita и с покаянием в душе. dan dengan pertobatan di dalam jiwa. Это только в духе истинной веры, только в духе православия может совершиться это таинство. Hanya dalam semangat iman yang benar, dalam semangat ortodoksia, kita dapat melaksanakan atau menyelesaikan misteri ini. Покаяние, Pertobatan, великое таинство, misteri agung, таинство. misteri dari segala misteri. Это невозможно понять Tidak bisa memahami hal ini без истины. tanpa kebenaran. Как сокрушение о своих грехах может рождать радость? Bagaimana orang yang dihancurkan oleh dosa-dosanya dapat bersukacita? Это нелогично. Itu hal yang tidak logis. Но еще раз, это таинство. Tapi sekali lagi, itu adalah suatu misteri. Желаю, чтобы это таинство совершалось в каждом сердце, особенно в эти последний день перед Рождеством. Saya mengharapkan kepada setiap dari kita supaya misteri ini dapat dilaksanakan di dalam hati dari setiap kita pada hari-hari ini. Потому что сердце сокрушенное и смиренное Бог не унизит. Karena Allah tidak akan merendahkan hati yang hancur karena dosa, Но возвысит. tetapi meninggikan. Так вот, как это напротив того, что происходит на улице. Lihatlah bagaimana hal ini adalah hal yang berlawanan dengan apa yang terjadi di luar sana di jalan. Если такой сокрушенный, смиренный, придешь куда-то в какую-то организацию, куда-то кому-то на прием, Kalau kau datang dengan hati yang hancur, dengan kerendahan hati, maju untuk resepsi atau pergi ke tempat kerja, такой melamar pekerjaan очень скромный, тихий, dengan keadaan yang tenang, yang sederhana, yang polos, тебя даже не заметят, выгонят. kamu tidak akan diperhatikan dan akan diusir. Или ты зайдешь такой уверенный, весь хорошо одетый, Atau kamu datang dengan pakaian yang bagus dan dengan penuh с keyakinan, высоко поднятой головой, dengan kepala yang terangkat tinggi, как король мира. seperti raja dunia. Он сразу скажет: сэр, сэр, проходите. Dia langsung mengatakan, oh iya tuan, silakan lewat. Видите, как все наоборот. Lihatlah bagaimana hal ini semua terbalik. У Бога все по-другому. Milik Allah Даже не у Бога по-другому, это у людей по-другому. У Бога все нормально. bukan Allah yang berbeda, tapi manusia yang berbeda. Allah itu sudah biasa dengan hal itu. Люди смотрят на лица, Karena orang-orang melihat wajahnya, а Бог смотрит на сердца. tetapi Allah melihat hatinya. И Он знает, кого обнять, Dan dia tahu siapa yang harus dipeluk а кого не обнять. dan siapa yang tidak perlu dipeluk. Вот поэтому желаю, чтобы в каждом сердце вот это таинство покаяния совершилось. Oleh karena itu saya mengharapkan supaya di dalam setiap hati misteri ini dapat terlaksanakan. И чтобы в этот праздник Рождества Христова наш Господь Иисус Христос обнял каждого из вас. Dan supaya pada hari peringatan hari raya kelahiran Yesus Kristus, Tuhan Yesus dapat memeluk setiap dari kita. Поздравляю всех с праздником. Mengucapkan selamat hari raya kepada Anda semua. Участники, выслушайте благодарственную молитву. Bagi yang sudah mengambil perjamuan, diharapkan untuk mendengarkan doa syukur setelah perjamuan. Слава тебе, Боже, слава тебе, Боже, слава тебе, Боже. Karena engkau telah tidak melakukan dosa yang tidak layak diikut secara layak mengambil bagian dari badan